Sin, ita hotu hanesan sidadaun Timor-Leste hatene katak data 20 de Maio, data ida ne'ebé importante. Data refere importante tanba data 20 de Maio, data ida espesialmente ba povu Timor-Leste, atu determina nia ukun rasik an. No mós inísiu de rekoñesimentu husi mundu internasionál ba asuntu independénsia nasionál. Tanba ne'e mak data 20 de Maio ne'e iha, ho ámbitu ida ba ita sidadaun tomak Timor-Leste konsidera hanesan data reflesaun. Data reflesaun ba ita tomak, tanba ita haree husi ita-nia pasadu, molok atu mai iha 20 de Maio ne'e, ita liu prosesu barak, dezafius oioin, ya, maka foin ita lori an mai to'o iha dia 20 de Maio hodi determina ita-nia independénsia nasionál. Tanba ne'e ita sidadaun hotu-hotu iha obrigasaun para atu bele, oinsá maka ita bele iha ita-nia reflesaun nia laran ne'e, ita ho sentimentu nasionalista ida, rasionalmente, atu kontribui ambiente ida 20 de Maio ne'e. Baibain ita hotu hatene di'ak katak kualkér data nasionál talvés mós difikuldade barak, tanba ita-nia sidadaun barak mak la envolve iha data refere. Ita-nia, ita hotu hatene, maibé tanba ne'e situasaun ida ne'ebé maka ita iha, maibé ita nafatin konsidera di'ak katak data 20 de Maio ne'e povu Timor-Leste nian. Data sidadaun Timor-Leste tomak nian, nafatin fó apresiasaun ida, tanba ita rasik maka sakrifika ita-nia an iha dia 20 ne'e duni.